Ke tau lotu. ʻE Laumālie, hāʻele mai ʻo fakamaama ʻa homau ngaahi ongoʻanga. Haʻu ʻo lilingi hoʻo ʻofa ʻi homau ʻatamai kotoa, ʻo ngaohi ke mālohi pē ʻa e vaivai homau laumālie. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fiefia ke talitali lelei ʻa e siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻa e Vahefonua Tonga Aotearoa Nuʻusila. Pea mei he loto fale ʻo e Siasi Metotisi ʻo Moʻunga Heamoni, mei Northcote, North Shore, ʻOkalani, Nuʻusila. Ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fakafāmili ʻa e Vahefonua ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻa ʻetau failotu ki he efiafi ni, ko hono 630 e himi. ʻA hake kāinga mo fakafetaʻi, tau fakamālō he mana ne fai. ʻI Pētelihema he kuonga muʻa, ʻa e hoko ʻo tangata ʻa hotau ʻOtua. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē ke tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ne tuku ʻa langi pea mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Ke tau lotu. Sihova Sāpaoti ē, Hau koe ʻo e ngaahi hau. Ko ho taloni ʻoku tuʻu ʻi he taukatakafā. ʻOku mau kau fakataha mo e kau ʻāngelo ʻi he hiva taʻetoetuʻu mo fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. He ko e poto koe mo ʻAniu, talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko ʻElohimi ai pē koe, ko Sātai ko e feʻunga. Ko e ʻOtua koe, ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē. ʻOku mau tāpafua ho huafa, Sihova, Sātai, ʻEla ʻElohai ʻAfiona. Ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ia ʻoku ope atu, lave ai ʻa kimautolu faʻahinga angahala ʻi he efiafi ko ē. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni ʻo fakatōmapeʻe ʻi ho ʻao mo e loto ʻapasia moʻoni. ʻApā Tamai ē, fakamolemoleʻi ange ʻa kimautolu. Fakamolemoleʻi ange ʻa ʻemau ngaahi fai angahala kotoa pē kuo mau sītuʻa mei ai ʻi he hala fononga ʻo e māmani ko eni. ʻApā Tamai ē, tuku muʻa ke hoko pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻe lava ai ke fakamolemoleʻi ai ʻa ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. Pea ʻe lava ai ke ʻufiʻufi ai ʻa ʻemau ngaahi taʻemaʻusia kotoa pē ʻi he hala fononga. ʻApā Tamai ē, tuku muʻa ke hula ʻa e taʻataʻa naʻe tafe ʻi he kolosi, fai ai hamau fakamaʻa ʻi he efiafi ko ē. ʻApā Tamai ē, ʻoku mau fakamālō atu ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui kuo mau ʻinasi ai ʻi he hala fononga ʻoku mau fononga ai. Mau fakafetaʻi atu ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻi homau ngaahi fāmili. Mau fakafetaʻi atu ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻi homau ngaahi siasi ʻoku mau fakakaungātāmaki ai. ʻOku mau fakamālō atu ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻoku ʻinasi ai ʻa e vahefonua ʻi he fakafāmili ʻo e efiafi ko ē. ʻOtua ē, naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻa ʻemau kau ʻi he efiafi ko eni, ka ʻoku mau lea fakataha pē mo e tangata ʻi he tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. Pea ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ʻamautolu ia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni kuo mau ʻinasi ai. ʻOtua ē, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa hono koloa folofola, pea ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi lēsoni ke fai ʻa hono talanoa, koeʻuhi ko e ʻoho fononga ʻo kimautolu ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e hala fononga ʻo e taʻu ē. Moʻoni ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai hamau poto, pea ʻoku ʻikai hamau ivi ke fai ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ko eni, mo fai ʻaki ʻa e tataki ʻa e ngāue ʻi he siasi, ʻi he fāmili, pea pehē ki he fonua. Ka ko ʻemau lotu ia ʻEiki ʻi he efiafi ko eni, ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona, ʻa e Laumālie fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻa ho Laumālie faʻa fakamolemole, ʻa e Laumālie faʻa kātaki, pea mo ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu. Tuku ke fakapulupulu ʻaki ia ʻa e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa Nuʻusila ʻi he efiafi ko eni. Pea pehē ki he ngāue ʻoku mau fai, ke kei tala ai pē ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Moʻoni ʻEiki, ko e ngataʻanga ʻo e tangata ʻe kamata ai ʻa e ʻAfiona Pea te mau sio ai ki he ikuna te mau aʻusia ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. ʻOtua ē, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni, pea mo e lotu, mo e kole ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke hifo ʻo fakapulupulu ʻaki ʻa e vahefonua ʻo Tonga Aotearoa ʻi Nuʻusila. Ke fai tāpuekina mai ʻEiki. Fai tāpuekina mai ʻa e fale ʻa e houʻeiki, ʻa e Taʻahine Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili, pea mo fānau ʻa houʻeiki. Mau hūfia atu ʻEiki ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi pea pehē ki hono tokoni. ʻOku mau hūfia atu ʻEiki ʻa e tangataʻeiki faifekau sea pea pehē ki haʻa faifekau. ʻOku mau hūfia atu ʻEiki ʻa e setuata lahi pea pehē ki he haʻa setuata. Ke hoko ʻa e ngāue ʻoku nau fai, pea mo e ui tangata ʻa e ʻAfiona ʻi he taʻu ko eni. ʻOku mau kei vēkeveke, pea mau tuʻu fakamanatuʻu, pea tali koau ʻi he fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. Tuku mai ke fakapulupulu ʻaki ʻa kinautolu ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona. Pea tuku muʻa ʻEiki ke hoko ʻa e ui tangata ʻa e ʻAfiona ʻi he taʻu ko eni. ʻOku mau kei tuʻu kalikali ʻi he tala, pea ke fakahoko ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ki he ngaahi loto fale ʻo e siasi, pea pehē ki he ngaahi loto fale ʻi he fāmili. He neongo ʻa e tātāpuni fale ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni ʻEiki, ka ʻoku hoko ia ko ha meʻa ke hoko mai ai ʻa e ʻAfiona ki homau ngaahi loto fale ʻi he māmani ko eni. Moʻoni ʻEiki ʻoku ʻikai ke lava ʻe he Kōviti 19 pe ko e mahaki fakaʻauha ʻoku mafola holo ʻi he māmani ko eni ke ne taʻofi ai ʻa e vilitaki ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Pea neongo ʻoku hoko ʻa e tuʻutuʻuni fakamāmani lahi, ka kuo hoko ia ʻEiki ko e fakahisitōlia ia ki he moʻui ʻa e loto fale ʻi he vahefonua Tonga, ʻa e aʻu mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ki he ngaahi loto fale ʻo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e vahefonua Tonga. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ai, pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ʻEiki ʻemau ʻiloʻi ko e ʻOtua ia ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke toe meimei ua ʻemau tui pea mo e falala atu kiate koe. He ko koe ia ʻOtua ʻoku ne mafeia ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ko koe ia ʻOtua te ne lava ke hiki hake ʻa māmani ki ʻolunga, neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku mau tofanga ai. ʻOtua ē, fakafetaʻi. Tuku muʻa ke hifo mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo kei nofoʻia pē ʻi he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e vahefonua. ʻOtua ē, heʻikai ngalo homau kiʻi fonua ki Tonga, ʻa e fale ʻo Tupou pea pehē ki Haʻa Moheofo, ʻa e Fale Alea pea pehē ki he kau taki ʻo e fonua ʻEiki. ʻA e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ke fai ʻa hono fakalele ʻaki ʻa homau kiʻi fonua ki Tonga. Tuku pē muʻa ʻEiki ke ʻoua naʻa hoko ʻa e poto ʻo e tangata pea ngalo ai ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Tuku muʻa ʻEiki ke kei hoko pē ʻa e ʻAfiona ko e takimuʻa, pea ke kei hoko pē ko e fakahinohino hala, kae lava ke mau ikuna, pea ke mau lava ke tala ai ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona ʻi he ngāue te mau fai. ʻOtua ē, ki he fonua ko eni ʻoku mau fakapaea ai ʻa e Palēmia pea pehē ki hono kau taki, ʻa e kau taki lotu ʻEiki pea pehē ki he kau taki ʻo e puleʻanga. ʻOtua ē, ʻoku mau kole ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, fai ʻe koe hono fakapulupulu, fai ʻe koe hono fakamaama, pea ke takitaki mālie kinautolu ki ha hala ʻe lava ai ke mau ikuna, pea ʻe lava ai ke mau hao pea mei he fili mo e ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga. ʻOtua ē, ʻoku mau hūfia atu ʻa e mahaki faingataʻa ʻoku ʻalu fano holo ʻi he māmani ko eni. Mau kole atu ke kau koe ʻi he kau toketā, Pea pehē ki he kau neesi, pea mo e kau ngāue ʻa e Potungāue Moʻui, ʻEiki, ʻoku nau fai ʻa hono leleakiʻi ʻo e ngaahi faitoʻo, pea pehē ki he ngaahi tokoni ke taʻofi ʻa e faingataʻa ko eni. ʻOtua ē, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona ke ke fai tokonia, foaki ivi pea ke foaki mālohi, ʻomi ha maama pea ke foaki kiate kinautolu ha poto feʻunga ke fai ʻaki ʻa hono tataki kimautolu ʻi he fonua ko eni. ʻOtua ē, ʻoku ke ʻafio mai, ko kimautolu eni ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi he vahefonua ʻo Aotearoa Tonga ʻi Nuʻusila. ʻOku mau hanga hake ʻi he efiafi ko eni ke fai ʻa e fakafāmili, pea mo e fevahevaheʻaki hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, ke hāʻele mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻo ke fai ʻe koe ʻa hono fakahinohino, pea ke fai ʻe koe ʻa hono taki kimautolu, ke lava ke mau aʻusia ʻa e ngaahi moʻoni ʻo e folofola, ke nofo ia ʻi loto ʻi homau ngaahi moʻui, pea pehē ki homau ngaahi fāmili kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. ʻOtua ē, ʻoku ke ʻafio mai. Ko e hā ha ngāue te mau fai he ʻaho ko eni, tuku pē muʻa, ʻEiki, ke ʻoua naʻa tala ai ha poto ʻo e tangata, kae tuku pē ke kei tala ai pē ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona ʻi he efiafi ko eni. ʻOtua ē, ko ʻemau lotu ia, ʻilonga ha loto ʻoku ʻikai ke hakehake, ka naʻe totonu ke fai ʻa hono tāpuaki pea mo hono hūfia ʻi he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ki he ʻAfiona ke ne fai ʻa hono fakakakato pea mo hono fakaaʻu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻoku ʻomi ke fai mai ai haʻatau kiʻi poupou vaivai ki he fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. ʻOku toʻo pē ia mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, pea mei he tohi ʻa ʻAisea vahe 11, pea te u kamata lau ia pea mei hono veesi ʻuluaki ki hono 9. ʻAisea vahe 11 veesi ʻuluaki ki he 9, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea ʻe fisiki mai ha lito mei he sinoʻi ʻakau ʻo Sese, pea ʻe fua ha huli mei hono aka, pea ʻoku nofo hifo ki ai ʻa e Laumālie ʻo Sihova, ʻa e Laumālie ʻo e poto mo e ʻilo meʻa, ʻa e Laumālie ʻo e faleʻi mo e mafai, ʻa e Laumālie ʻo e ʻiloʻi ʻo Sihova mo e ʻapasia ki ai. Pea ko e ʻapasia kia Sihova, ko ʻene fanga nanamu ia. Pea ko ʻene fai fakamaau ʻoku ʻikai fai ki ha meʻa ʻoku hā ki he mata. Pea ko ʻene fakaʻosi ʻe ʻikai fai ki he ongo ʻo e telinga, ka ʻe fou ʻi he totonu ʻene fakamaau ʻa e kau masiva. Pea ʻe fai ki he tuha ʻene tuʻutuʻuni meʻa, ki he faʻahinga māʻulalo ʻo māmani. Pea te ne taaʻi ʻa māmani ʻaki ʻa e sēpita ʻo hono fofonga, pea te ne tāmateʻi ʻa e kau angahala ʻaki ʻa e mānava ʻoku ʻalu atu mei hono loungutu. Pea ko e noʻo ʻo hono kongaloto, ko e faitotonu, ʻio, ko e noʻo ʻo hono teunga, ko e faimoʻoni. Pea ʻe nonofo ʻa e ulofi mo e lami, pea ʻe tākoto ʻa e lēpati mo e kiʻi kosi, pea mo e pulu, pea mo e pulu sino, pea ʻoku fakateka kinautolu ʻi ha momoʻi tamasiʻi. Pea ʻoku kaikai fakataha ʻa e kau mo e ʻuhiki, pea ʻoku kai kauʻi koane ʻe he laione hangē ko e pulu. Pea ko e tamasiʻi kei huhu, te ne fakavā ʻi he ngutu luo ʻo e ʻatā. Pea ko e tamasiʻi mavae, te ne ala hono nima ki he tamaʻimata ʻo e kelesa. ʻE ʻikai te nau fai ha maumau, pea ʻe ʻikai te nau fai ha fakaʻauha ʻi he kotoa ʻo hoku moʻunga tapu. He ʻe fonu ʻa māmani ʻi he ʻiloʻi ʻo Sihova, ʻo hangē ko e mafola ʻa e vai ʻi he tahi. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Hau ʻo e fonua ko Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu kia Faleafā ʻo ʻAtalanga mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi pea mo hono tokoni. Fakatapu atu ki he Faifekau Sea pea mo haʻa faifekau. Fakatapu ki he Sētuata Lahi pea mo haʻa sētuata. Fakatapu ki he Vahefonua Aotearoa Tonga Nuʻusila mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he fakafāmili ʻo e Vahefonua ʻi he efiafi. Kae ʻatā moʻoku ko ha kaunanga taʻeʻiloa ʻa e faingamālie ni ke fakamonū hoku koloa kuo ʻomi ʻi he efiafi ko eni, ʻo lave ai ʻa e loto fale ʻo e Siasi ʻo Moʻunga Heamoni ʻi he ʻaho 13 ʻo Tīsema, ko hono 2021. Pea ʻoku fakamālō atu ʻi he faingamālie ʻoku mau lave ai. Pea moʻoni pē, ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe moʻua, ka ʻoku mau kau fakataha pē pea mo e Saame ʻi he efiafi ko eni. Haleluia! ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai ʻa hono fakamālō ʻo ia. He neongo pe ko e hā ha meʻa, ʻoua te mou loto moʻua ai. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole, ʻi he lotu, mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa. Fai ʻa hono fakamālōʻia ʻa e ngaahi faʻahinga. He ko ʻene ʻofa kia kitautolu ʻoku fuʻu kaukaua. Pea ko ʻene moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. Kaveinga ʻo e māhina, ke ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻo e fakatōkilalo. ʻOku ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai ha kiʻi poupou ʻo ʻetau fakafāmili he efiafi ko eni, ʻoku pehē mai, ke tau teuteu, ke tau tali ʻa e huhuʻi ʻo e fakaʻamanaki. ʻOku huluhulu pē ia mei he ngaahi veesi ʻo e lēsoni naʻa lau, ʻAisea vahe 11 pea ko e veesi hono 2. ʻOku pehē mai, Ko e kiʻi veesi ʻe fai pē mei ai ʻetau poupou ʻi he efiafi ni, ʻe toʻo pē ia pea mei he veesi naʻa ku lau atu kātaki. ʻIa ʻAisea vahe 11, pea ko hono 2 ʻo e veesi, ʻoku pehē mai: Pea ʻoku nofo hifo ki ai ʻa e Laumālie ʻo Sihova, ʻa e Laumālie ʻo e poto mo e ʻilo meʻa, ʻa e Laumālie ʻo e faleʻi mo e mafai, ʻa e Laumālie ʻo e ʻiloʻi ʻo Sihova mo e ʻapasia ki ai. ʻOku hā mahino ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni ʻa e tūkunga ʻo e moʻui ʻa ʻIsileli ʻi he taimi naʻe hoko pē moʻui ai ʻa e palōfita ko eni ko ʻAisea. Ko ha taimi faingataʻaʻia lahi eni ʻo ʻIsileli, he ʻoku fakamatala pē ki ai ʻa e vahe 10. Kuo ʻoho mai ʻa e fili ʻo kapa ʻa e fonua. Pea kuo nau lalo ʻaoa mo pule kehea ʻa e fonua. Ka ko e finangalo pē ia, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli. Ke taʻaki, ke laiki, ke haveki, pea toe langa. Pea ko e makatuʻunga ia ʻa e palōfisai ʻa e palōfita ʻi he vahe 11, ʻo tuhu fakahangatonu ki ʻIsileli pea mo Siuta. Pea ʻoku feʻunga pea tuha pē ia mo hono hingoa, he ko e tangata naʻe mata lōloa. ʻA ʻene vīsone mo mamata, kuo pau ke hamu kinautolu he ngaahi puleʻanga mālohi. Koeʻuhi, kuo hulu faufau ʻenau angatuʻu mo talangataʻa kia Sihova. Kuo mou ʻenau faikovi mo ʻenau fai angahala. Pea kuo nau fafanga ʻaki ʻa e fonua pea mo hono ngaahi hako, ʻaki ʻa e kovi kehekehe ʻo e moʻui. ʻIo, pea ʻoku moʻoni pē ʻa e punake, puli ʻa kita ʻia kita, kae hā ki langi ko e kilia. Pea fai ʻe he palōfita ni ʻa ʻene palōfisai, ko eni ʻi he vahe 11, ko e tala ʻo e fakatauʻatāina. Ko e tala ʻo e fakatuʻamelie, ko e tala ʻo e fakaʻamanaki. He neongo hono ʻākilotoa kinautolu ʻe he pōpula mo e moʻulaloa, pea kuo poʻuli tuʻu ʻa e hala fononga ʻo ʻikai ha taulanga. Kae foki, fā kuo malama e Sikaina, hangē ko ia naʻe hā ki he kau tau sipi, ʻo tala ke ʻoua te nau manavahē, he ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa fakafiefia ʻe hoko mai. ʻE hoko mai ʻa hotau Fakamoʻui, ko e hako ʻo Tēvita. ʻIo, ko e tau ʻaʻalo ia ʻoku kamata ʻaki ʻe he palōfita ni ʻi he folofola ʻo e efiafi ni. ʻE fisiki mai ha lito mei he sinoʻi ʻakau ʻo Sese, pea ʻe fua ha huli pea mei hono ʻakau. Fakafetaʻi he naʻe ʻi ai ha tefitoʻi ʻakau, naʻe tuʻu fakamakatuʻu taʻemauea ʻo aka ʻia Sihova. ʻO hoko ai ia ko e matapā ke malama ai ʻa e fakaʻamanaki ʻo e talaʻofa ʻa e ʻOtua ki ha kakai ko honau tuha ke taʻaki, ki ha kakai naʻe totonu ke laiki, pea haveki, pea fakaʻauha. ʻIo, he naʻe hangē pē ka ʻikai, ka naʻe fakaini e taimi ke kotofa pē ki ai, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻamanaki mo teuteu atu ki hono talitali ʻo e huli ʻo e fakaʻamanaki ʻi he Kilisimasi. Pea ko ia ʻoku sio ki ai ʻa e palōfita, ki he huli ʻo e fakaʻamanaki. Ko e tokotaha ko ia ʻe nofo ia ʻi he Laumālie ʻo Sihova, ʻa e laumālie ʻo e poto mo e ʻilo meʻa. Pea ko e ʻapasia kia Sihova, ko ʻene fanga nanamu ia, ʻa e tuku hono loto, kae fai ʻa e finangalo ʻo ʻene Tamai. He ʻoku mahino ʻi he palōfita, ko e tokotaha ʻe hoko mai, ko ʻene taumuʻa ngāue mo ʻene misiona, ko e fanga nanamu, ʻa ia te ne noʻo loto ʻaki ʻa e ʻofa mo e fai moʻoni. He ʻoku talanoa pē ki ai ʻa Hepelū vahe 13. Pea talangofua kakato, ka ko e fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, he ko ia naʻa ne fekau mai. Pea ko hono tumutumu, ka ko e aʻu ki he kolosi, ko e taupotu taha ia ʻo ʻene hoko mai. Pea ke ne meloʻaki mai ʻa e melino ki māmani. ʻIo, ka hiki au ki ʻolunga, te u tohoaki ʻa māmani kiate au. Ko e vīsone eni ʻa e palōfita naʻe fakataipe ki ʻIsileli pea mo Siuta. ʻOku fuʻu lahi pea tōtuʻa ʻenau fai angahala. Pea ʻe hanga ʻe Sihova ʻo nima ʻaki ʻa Pāpilone ke fai ʻa honau taki pōpula. ʻO hangē ko e konga fakaʻosi ʻo e talanoa ʻo e efiafi ni, ka naʻe toe hanga pē ʻe Sihova ia ʻo fakatolonga pē ʻenau moʻui, pea aʻu ki hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu hili ʻa e fakahē. Vahefonua, ʻi he efiafi ko eni, ʻoku pehē pē ʻetau fononga he ngaahi ʻaho ni. Ko kitautolu ʻa e ʻIsileli mo Siuta ʻo e ʻaho ni. Naʻa ʻoku fuʻu lahi ʻetau takitaha fai pē ki hotau loto. Naʻa ʻoku tau takitaha falala pē ki hotau ivi lahi he ʻaho ʻo e faingamālie. Pea ʻi he ʻaho ʻo e faingatāmaki, pea tau fanongo ki hotau kaungā fononga. Ka ko e tala ʻo e ʻaho ni, ʻe hoko mai ʻa e tokotaha ʻoku fonu ʻi he Laumālie ʻo Sihova, ʻoku fonu ʻi he faitotonu mo e fai moʻoni, pea te ne fakamaauʻi ʻa māmani. ʻA e tokotaha ʻoku fai teunga ai ʻa e kato kātoa ʻo e ʻOtua ʻi he poto mo e ʻilo meʻa, ʻi he faleʻi mo e mafai, kae meʻa tēpū, ka ko e moʻui ʻapasia. He te ne hoko mai ʻi ha ngaahi ʻaho siʻi mei heni, ka ko e sīpinga ʻo e moʻui, ko e fakatōkilalo mo e fakaʻakiʻakimui. ʻIo, ko e huli ʻo e fakaʻamanaki mo e fakatauʻatāina. He ko e talaʻofa ia hotau ʻOtua naʻe pau ke haʻu. Ko e hau toka tālangaʻi mei muʻa naʻe pau ke haʻu. Pea naʻe lau ʻe he kau palōfita, ko e ʻEiki te ne fakangataʻia. Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa ʻi he efiafi ko eni. Ko e fehuʻi, ko e hā kitaua ʻe fai? Tuku muʻa ke tau kau fakataha pea mo e kalanga ʻa Sione ʻi he toafa, he ko hotau ngafa fatongia pē. Ko e fakatonutonu ʻa e pikopiko, holoki ʻa e tafungofunga. ʻIlonga ha teleʻa pea tanu, ngaohi ʻa e tokatāmaki ke tokamālie. Kae lava ke tau talitali ʻa e hifo mai ʻa e tokotaha ko ia, hotau Fakamoʻui, ʻo ʻaloʻi ʻi heʻetau ngaahi moʻui ʻa e huli ʻo e fakaʻamanaki. He neongo naʻa tau fononga he hala fakatau ki he mate ʻi he Kōviti 19 pea mo e Delta, pea ʻoku moʻoni pē ʻa e punake, langi ia naʻe taʻeʻiloa, pea tau sio pē ki faʻitoka, ki he mate pea mo e malaʻia taʻengata. Kae fakafetaʻi, ko e ʻOtua naʻe faitotoka ʻo ne tuai ki he houhau, kae fonu ʻi he meesi mo e ʻaloʻofa. He naʻa ne ʻi vaka pē ke ne takitaki tonu ʻa e fononga naʻa tau fai ʻi he fuʻu taʻu faingataʻa ni. He naʻe tuʻupupu ʻa hono hala, ilifia pea mo fihi ʻo ni vaʻi hala. Neongo naʻe hangē pē ka ʻikai, ka kuo tau hala fatu ʻi he māhina tuku ʻo e 2021, mo e hao ʻa hotau ngaahi fāmili. Pea ʻoku taau ai mo kitautolu ke tau fakafetaʻia ʻa e tokotaha ʻoku nofo ki ai ʻa e Laumālie ʻo Sihova, ʻa e laumālie ʻo e poto mo e ʻilomeʻa, ʻa e laumālie ʻo e faleʻi mo e mafai, ʻa e laumālie ʻo e ʻiloʻi ʻo Sihova mo ʻapasia ki ai. ʻIo, tau teuteu ke tau tali ʻa e huli ʻo e fakaʻamanaki, pea te tau nonofo melino ai mo hotau ngaahi kaungā fononga ʻi he siasi, pehē ki hotau community. ʻOku ou talamonū atu mo e fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻĒmeni. Ko e himi tuku ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kiʻi fakafāmili he efiafi ni, ko hono 541 ʻo e himi. Ko e talaʻofa ʻa hotau ʻOtua naʻe pau ke haʻu. Ko e hau toka talangaʻi mei muʻa naʻe pau ke haʻu. Pea naʻe lau ʻa e kau palōfita, ko e ʻEiki te ne fakangatahia. ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ia mo e ngaahi fāmili ʻo e vahefonua, pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.